Tuhan, mungkin kalau aku berdoa untuk bisa bersatu dengannya itu terlalu lancang. Setidaknya jangan hilangkan hadirnya dari hariku. Jangan hapus bahagia untuk dirinya. Dan kuatkan lagi hatiku untuk menerima semuanya. Kalau katanya bagian terdalam mencintai adalah merelakan, mungkin aku sudah jadi juara satu perihal itu. Aku tidak pernah memaksanya untuk jadi sesuatu. Sekedar datang kalau butuh pun, aku sudah senang. Kan memang haknya aku bukan buat dimiliki. Jauh lebih dalam dari sekedar memiliki, ada rasa yang mungkin manusia lain tidak paham dengan rasa ini. Contohnya, aku selalu bilang, kalau memang kamu gak sayang aku, biarin aku aja yang sayang. Kalau mungkin kamunya emang gak ada rasa, yaudah gak apa-apa, biarin aku aja yang jaga rasa ini sendirian. Aku sudah sampai di titik dimana rasa sayangku ini tidak lagi butuh timbal balik. Sekedar, ya sudah, pergilah kemanapun kamu mau pergi, terbanglah setinggi dan sejauh mungkin. Biarkan aku di sini yang menjagamu dari jauh. Kalau kemungkinan untuk bersatu sudah tidak mungkin, kan masih ada bersama, berdua, berharap, hingga berdoa. Cari aku sebutumu saja. Aku tidak akan pernah pergi. Tetap di sini, di bawah bayanganmu, di tengah-tengah, dan mungkin sedikit tidak terlihat. Capek. Ya enggak lah. Buatku, ada di sampingmu aja itu udah cukup. Melihatmu bahagia, meski kadang bahagianya bukan dariku. Tapi aku bisa apa? Namanya juga cinta sendirian. Jadi jangan kaget lagi kalau memang kisah kita hanya berjalan satu arah. Maaf ya, aku izin menjadi beban buat setiap bahagiamu. Tidak perlu kau balas. Cukup tertawa dengan siapapun yang bisa membuatmu tertawa. Karena aku ini hanya penikmat senyummu, bukan pemilik senyummu. Kalau mungkin pisah denganmu Tuhan punya rencana baik, aku akan meminta kepada Tuhan, beri aku rencana yang paling buruk, agar aku bisa tetap bersama. Meskipun hariku akan kelam, nasibku akan malang. Karena demi sedalam-dalamnya rasa, aku tidak pernah siap kehilangan. Kali ini aku egois untuk tidak mau pergi. Semua kasta tertinggi perihal cinta sudah tumpah. Dan hanya sisa aku, sendirian. Tanpa balasan, tanpa manusia yang aku sayang. Sepergi-perginya kamu, aku akan pantau. Agar aku bisa selalu tahu bagaimana keadaanmu. Kalau lagi bahagia di sana, aku akan tetap di sini. Tapi kalau lagi patah, akulah orang pertama yang akan datang untuk lukamu. Walaupun harus mengorbankan diriku sendiri, setidaknya kamu yang harus sembuh. Walaupun harus kehilangan diri sendiri, setidaknya kamu yang harus tetap hidup. Namanya juga cinta sendiri. Cukup kamu tahu dan tidak perlu dimengerti. Cinta sendiri.